Да. Ты ж в армии будешь служить? Да. Да? И как будешь служить? Хорошо. Верно? Бдительно? Сколько раз ты отжимаешься? 20. Отожмись, пожалуйста. Нет? Точно 20? Святаслаў у сям'і Дулевічаў з Жабінкі самы малодшы і ў школу пойдзе толькі праз год. А пакуль, смеюцца бацькі, ён старанна рыхтуецца да службы ў арміі. А вось старэйшыя сёстры, а іх у маленькага Святаслава чацвёра, рыхтуюцца да новага навучальнага года. Прычым не толькі ў школе звычайнай, але і музычнай. Дзяўчынкі займаюцца на скрыпцы, цымбалах і фартэпіяна, а яшчэ наведваюць гурток па пляценні з саломы. Вот, например, на вот ту скрипку у меня ушло, где-то месяц, потому что очень сложно. У старэйшай Елізаветы гэты год у школе выпускны. За ўсе сямейныя фота ў гэтай сям'і адказвае менавіта яна, бо захапляецца фота і відэаздымкай. После того, как родители мне подарили камеру, у меня проснулся интерес к произведению видео, к его редактированию. И я собираюсь поступать на кинооператора. Сабраць у школу дзяўчынак няпроста, але гэтыя клопаты, кажа мама Марына, ім з мужам па сілах, асабліва калі табе яшчэ могуць і дапамагчы. Это очень-очень хороший подарок. Мы очень рады, что нам оказывают такое внимание, поддержку государства. Это очень-очень хорошо, потому что все-таки без поддержки никуда. Па вуліцы Касманаўтаў у Жабінцы падрастаюць не будучыя астранаўты, а сапраўдныя футбалісты. Газон у двары не горшы, чым на стадыёне «Дынама», жартуе Сергей, бацька сямейства. Двор должен быть двором, дети растут, бегают, гуляют, к ним приходят друзья. Поэтому решили засеять газоном, сделать такую игровую им площадку. Усяго ў сям'і шасцёра дзяцей, але двое з іх ужо дарослыя, трое школьнікі, а малодшы непаседа Давід толькі збіраецца ісці ў першы клас. Кожны год сабраць усіх у школу задача складаная, прызнаюцца бацькі. Хоть и сложно, четверо учеников, много всего надо, конечно, уйма просто. Но мы потихоньку, мы так, скажем, в мае заканчиваем и сразу начинаем собираться. Мы потихоньку собираемся, вот. А еще плюс подарки, хорошо, спасибо большое. Очень приятно было такое посещение. Усяго прафсаюзы ў гэты дзень наведалі 6 шматдзетных сем'яў з Жабінкаўскага і Маларыцкага раёнаў. Але дапамога дзецям аказваецца і па ўсёй Брэсцкай вобласці. Все первичные практически организации, тех предприятий и организаций, где есть прибыль, где действуют коллективные договоры, они оказывают помощь, материальную помощь своим и многодетным семьям, и вообще семьям, детей которых идут в школу. Каждый год средства увеличиваются. Если мы говорим в шестнадцатом году, то на эти цели профсоюзами области было потрачено более 400 тысяч рублей. В прошлом году более 600 тысяч рублей. Но я думаю, что в этом году будет однозначно не меньше. А 31 жніўня добрая місія працягнецца ў гарадзішчанскім доме-інтэрнаце. Крысціна Пратасавіцкая, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».